Hi. How are you guys? I no even know say una don dey watch me. I will use this one. Evening. And this one will tell you how many people dey watch. I'm coming, guy. Let me share. Mommy, you are looking so gorgeous. Thank you. I love you too, Vivian. I love you. You know, I cannot see how many people are watching me. It's something else. I want to check. I don't know how many people dey watch me. The people are there. Okay, leave am, I can see it. I can see am with another. Hey guys, eh? Mona, come. Let me shake my phone. Maybe it go. Hi, Judy. How are you, Juliet? How you dey? All right. Let me dance for you guys before we enter our testimony. Guys, share, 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 and comment. Love and like, okay? Vivian, invite Nelly. Invite your sister, come. I know say e go dey work by now. But still invite am. You fit dey use Bluetooth. Eh? This music dey talk say he no go hungry, hungry, make he eat for your enemy house. You understand? Make God no let you hungry, hungry, make you eat for your enemy house. Eh? you dey for abroad, you no get gold, go look for money, buy gold o, before you dey wear shasha. Eh? You dance, dance, dey dance for there. Awara meme. Eh? Oh yeah. Join me, join me. Let's celebrate together. Celebration will never cease in your life. Okay? The day of your reporting from work, na that day they go promote you. Ah? Thank you. Eh? Na me love. Thank you. Na me love una pass. Eh? Rosemary, I see you. Mwah. You can't even laugh, huh? So, guys, thank you, thank you, thank you, thank you. All my fans, see this fight wey come Facebook so, when I no know where they for start am, they wan come use me and my children end am. May God not let am work for them in Jesus' name. Whatever they plan against me, against my family, it will end up in their house in Jesus' name. Whatever they plan against my fans, against my lovers, it go end in their house in the name of Jesus. Una dey hear me so? Una dey here now when I go Nigeria. Okay? This promotion wey me wan talk, we don dey deal with it before I go Nigeria, una understand? Ehen, we don dey work towards this thing, we dey write. Sometimes we no go work. Sometimes we no go work for so many 2 weeks, 3 weeks, you understand? Because we need the promotion. Okay? So na so e go. Before I come go Nigeria, they come dey drag me lebe, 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 lebe. They dey drag me to carry me go where I no know. They dey drag me to take put for trouble where I no know I no leg. They say, "Iya must to you ya hio e e me." Una dey feel me so? Na here una dey. I no suppose to dey do this video wey I dey do so, because Na all those one na small thing. Na people dey level 4. Na people dey band 4, band 5, band 6, band 7, band 8, band 9, band 10, 11, 12. You dey hear me? Na people be that one. No be people. Talk less of my small this thing. When they, you know, but just celebrate and Nelly Black, you know, he love him mama too much. Anything wey he hear about me, he must put am out there because of the love he have for me. Okay? People come live and label me. Oh, Okpaka, you too dey lie, you too dey gossip. Since I know Nelly Black, I know Odoma. You understand? Rose White. I never one day go say, "No, no, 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 no." If I dey, we can talk about it. That one is normal. You understand? If somebody dey say, "Hey, your Nelly Black do something," you cannot expect me to come on live video to come and flog my pikin. Una say na my pikin, yes, I love am. Mama no go school, pikin go school. Anyhow, you understand what I mean? I cannot say because you dey talk and I mean I can't deny am. I cannot do that. Likewise, you wey dey watch me. If you are my lover, then they beat you tomorrow. Me, I go stand up for you. I cannot allow anybody to bully you or beat you because you are faceless or because you are this. Na dem make people enter faceless. Because if you bring your face out, they go bully your father, your mother, all your village, entire village. They go start bully you. You understand? They will start bully you. That 2015, 16, 17, come and see what these women were doing to people parents. Parents you don't know for somewhere, you call them ashawo, call them any gulore. That's why I come out that time. I come and fight for people who cannot speak for themselves. By the time you carry their people, they will begin to call the person. The person is the one that offended them. Eh? Na dem offend the person, oh. Because you no bring your secret of your family to come and discuss on Facebook, they will start bully you, bully your family. I put a stop for that. I put a stop. Why you go carry your secret give presenter? If you come tell am say, "Okay, I no need that again," no, they don beg me. The presenter will tell you say you lie. He must talk am. And just to bully you, remove you for your husband house. That's how I take start this one till reach today. Then Nelly Black come say the good job wey I dey do, they like am. I dey stand for who no fit talk. Na im they come out, come form their own self, freedom fighter. You understand? Most of una wey no know how freedom fighters take start, na so e take start. Since wey I know Nelly, we never quarrel. If he vex, so he go vex go. The time wey he come dey vex for me, na during Atuari time. Wey dey tell me, "Mama, hey, you must know, Mama, hey, Mama, hey, Mama, chu, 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 chu. Mama, leave Atuari, Mama, leave Atuari." I said, "This woman will come back." He said, "Allah, you don repent. As he apologize to you, you don repent." Una dey hear me so? Devil dey repent. Devil no dey repent. Devil can just put a brick. He will never repent. So, as I was saying, my people, most of una wey be say una no know how e take start. Yeah? I dey Nigeria, they drag me gada, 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 gada. Then they call me up and down. Wey I still dey Nigeria. Fans, some fans wey be a psychopaths. You know some fans, they are useless. You me dey holiday, you still come dey call me for the holiday. Say make I come warn Nelly. Warn Nelly for what? I still repeat what I said in the secret. I say I cannot warn Nelly o, because na APC and PDP. You understand what I mean? Na APC and PDP. Is there anything wrong with my words? No. He say, okay. They say Nelly don go carry Uche Magbowo picture, dey insult am with the children o. What will I supposed to do? I go in inbox, "Nelly, I don't like what you are doing." They finish that one. They come to me, "Mama, Nelly dey give Enogie star o." Hey, hey, I still go there. "Nelly, no give Enogie star again." What do you want me to do? So make I just shoot am like say that star wey give Enogie, na dey help am work am. Na that thing come provoke them well well, wey they come for me. That thing come provoke them. Hey, Nelly give Enogie star ugba. Huh? E come gaga. Okay. As e do that, "Oh, Nelly, no give Enogie star again. Ah, abeg na, why you go do like this? Now you don just go there." They want me I come do am for live video now. Now when we dey fight now, don talk am. Abi? My people, na so o, na dem come dey drag me o. Some people wey mwerere gbotso wey no understand the way all these people take start. The person again, he still call me again. Amebo. Now I tell am say, all this una amebo, na him make, whether na mommy back, nene me, e go. Because immediately he go apologize to Yore. That one, ah, that one don run. Yeah, sha. Brrr, gba. I say, you see una life? You see una life? Una no dey feel for people wey surround una. Yeah? God bless you. Una no dey feel for people wey dey watch una. Una no dey feel for people wey dey support una. No, they always, like me now, they feel for who dey support me. One gbela can check up. Why I no go feel for them? Before I do something, I go ask Nelly, this thing good? No, no come because say I dey fight you. When e come go out to Arisa, I no come dey ask her anything again. I just do my thing. And you know, you dey there now, go there. Eh? I say, oh yeah, you dey there, go there. If you know you wear Areva, it go make you come back to your mama. Like I dey do TikTok today, say, is it not your pikin? Is it? I cannot deny Nelly. Ha! You know wetin Nelly don do for my life? Eh? The reading wey I dey read today, when Nelly go bring full sky of reading for me, Iwa afu everywhere. Can you do that to me? Can you do that for me? No, you cannot do it. You cannot do it. Uche, you don take your time, dey teach me how to read and write. Eh? My own reading and writing. Eh? My own reading and writing is not for a group of useless. My own reading and writing is to make money for my working place, make more higher for my working place. Eh? First of all, the people wey I dey thank, I will continue to thank them. I be Corito, so Corito so with Osas. Na dem first start am. Na dem make me go kpok, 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 kpok. This tiko tiko little star for abroad. Say, "Mama, no way. You must go tinko tinko little star. Ah, wonder one so high, like a diamond in the sky." I can't really dey go. After that one, Nelly Black can't finish the work. I can't get diploma. Professional dashboard degree. If you say Oguki or Paki or ma, go sit down one quick, quick. I go return the course back for your mama and your papa. You don't understand? Let us be honest, my people. As they come for me, yaga, yaga. If we are you, immediately quarrel starts. He say, "Make una no mind am o. I know him name." That's why I say advice to you all. I know him name o. Him name na Jennifer. He o ya no more. He come put am there, gbasa. I say, "Look at these idiots. Look at these fools. Look at this ogberekpete." Do you think people when I dey do splash rider, they go give, they don't know my name? Hmm? Do you think they don't know my name? Oh my gosh. Oh, when he talk and say, "Look at, you put my information out there," that's fine. Because, and he come still say he know my address. But the video dey with people wey supposed to dey with o. In case, maybe in case if I dey open door, because the way wey they take send person go pour something for Kora body, in case, because my house dey near main road, in case if I open door, so I have to hand over that video and everything to where it's supposed to dey. Only God know where e dey. You dey feel me? Yeah. He said that one na small thing. Address dey with am. He know where address dey. That one na deformation of character. Do you hear me? You understand what I mean? Something I do secret. The link when I take send money, make I take buy car. Make I take support am for car. When I take support am for birthday, he go carry that one. Boo! I know him name. Him name na Jennifer. Yeah, yeah, no, do you think I dey hide my name and my address? Go ask people that I used to send them money. I dey use my real name, dey send them money. I dey use my real name. After that one, he say make they go report me for where I dey work. They go too, they do email. These people, they send email to where I dey work o. They begin to report me. They begin to report like say, seriously? Like say they, because una know why I dey talk this thing. When person come do their own, I come dey cry. They go report me for my working place. Almost 15 petition, even more than that, for where I dey work. He want to remove food for my mouth and my children mouth. E no dey work. I'm not working for agents. I no dey for agent, yo. I work with government. Government know the law. I no dey work for, hello, Nelly, can you go to work tomorrow? My own, e don already dey there forever and ever. My off day is there forever. My time is there forever. If you wan do extra, na im dem go ask me question, can you do extra? I may say no or yes, which you know I cannot say no, because that extra money, I will do it. Since when I dey, okay, 14, oh. Since when I dey work for where I dey work, I never one day have misunderstanding with somebody. For how many years? Anywhere I dey work, I dey avoid problem. If I know say you be problem somebody, I will just shift and walk away from you. I will shift and walk away. You will never see my brake light again. Even though you dey say hi, hi. That's why where I'm working, I don't communicate with Nigerians. My Nigerian people wey dey there, good morning, good evening. We dey go, we are going. Una dey come, hey, Isha wey dey there, oh yaba, Benin people wey dey there, well, yeah, e don finish for there. You see me, I dey die, I wine with Ghana people. Because Ghana people, they don't know me, I don't know them. You understand what I mean? Igbo people wey dey there, yes, of course. We dey play, we dey wine. You see all these our people? Whether you be Ishan, I don't have time. Especially for working place. We may have time after working place. All right? I'll follow you play for after working place. Say working place. I will never do that. You understand? They report me so tey. Is it not day before yesterday? When I reach work, my people, as I reach work, they carry paper come. They say, "Come and sign the," and me come dey say, "Ah, come and sign what?" Abi these people don, they don come here again. These people with their reports. Now I wan come sign. Now I say, they give me the paper. You know, you must to read them. I hear they dey laugh. I say, "What the?" I just dey tell my manager, "Why are you laughing? You always dey laugh. This time I don laugh." When you don reach to sign paper, they say, "Oh yeah." As I read down, they say, "You are now bank, bank, bank." You know, I will not tell una the bank, bank. You understand? Only people wey dey work for NHS na im go understand. You are now bank. Hey, now I sign now. I'm not supposed to go give them. You know, is that not good? I look, I come laugh. Say, now I come call my daughter. Say, "Nelly, instead of they don report me, instead of say, caution, this, I depart. Na promotion I use and get." Eh? Who dey do good, continue to do good for your working place. Don't ever one day exchange words with somebody in your working place. If somebody do you something, just stay away from that person. Don't ever do racist for where you are working. You understand? Number one, don't do racist for where you are working. Okay? Everybody, whether Igbo you speak or Yoruba, Hausa, or language you don't understand, oh. And anyway, in the hospital, you are not allowed to speak your language. Do you know that? In hospital, unless me and you stand like this, we can speak our language. If third one come join, and we have to speak general language, which is called English. All right? And if you speak your language, which the other one no understand, the other one can go and report you that you are gossiping her. Okay? So make sure all those rules, you follow it. Make sure if people like you, not everybody is like me, somebody like me, if I enter work in the night, in the evening, you know, I always start work by 10 o'clock. 9:30, I'm already there. Don't be late where you work. Don't be late. I don't ever, ever late for my working place. All right? If you know good thing, make it come your way. Don't late for work. Be always present. No use sickness spoil your reputation. I dey sick today, I dey sick tomorrow. Don't do it, okay? Be focused. You know what you go there for. Huh? They say na cleaning I dey do. I know that. Cleaning, is it not a job? If you can get a cleaning for NHS direct, be grateful to God. If you are a hospital cleaner, they employ you direct to NHS. Just kneel down, say, "Baba God, you do well." Because all the people I've seen in hospital, okay, especially the cleaning section, from a little cleaner, you from there turn to supervisor. From supervisor, you now turn to manager. From manager, you now turn to director. From director, you now turn to super, super for cleaning job. That's the way you grow here. We are not in Africa. So if you are doing cleaning job, somebody say, "Yeah, yeah," don't be ashamed. Don't be afraid. Be proud of what you are doing. Okay? People who mock NHS, they are cleaning. They do the cleaning before. Oh. They come, they mock people. They are doing cleaning. They na shit that they lick. But today, all of them are licking the shit. Because work is by choice. Do you know the work you like to do? Like, some people like to do nurse. Some people like to do carer. Some people like to be a doctor. Some people like to be a nurse. Some people like to be, you understand what I mean? So on and so forth. Now, so you see, these people want to be a manager. They go read admin, management, nene, blah, blah, blah. It's your choice. Hello? Zip. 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 Okay? That's why I choose my own job. When I dey do, whether it's cleaner o, it's infection control, anyone you call me o, I'm there. I don't care. So far I know, the end of the month, my salary is crying. Okpaka, where do you want to use me to do? Okpaka, where do you want to put me? Do you want to put me in this account? I'm shouting, oh. So far, make it shout like that. So far, you not tell me say, "Okpaka, government, you are owing government. You have to be a council house. You have to be a council property. You have to be a government fraud dealer." Are you hearing me? So I'm so happy. Guys, join me to happy. E no easy. Somebody go report you. When you report them, they dey cry. They are not giving them. What God cannot do, no dey exist. E no dey exist. You do me, I do you. God no dey vex. Before you know, they never even start to dey report them. They begin to report my Facebook. Big, big, big. I look there, I just laugh. What are you doing? They are doing things like a villager baby. Now, now, they don bring petition now come Facebook. No be so? They look the way petition go dey go now. Albert now don do am now. Anything you carry reach these people, Benin. Sorry to say, if you are Benin, don't be offended. Not all. You understand? He must come to back in the community guideline. Thank you, sweetheart. He must come to poto poto. Now, now, Abba don bring petition. They are rushing it. They are rushing it. Anyhow, they are rushing it. Go outside. Go outside. Because they started it. They will never start this Facebook with a good thing. These people wey you dey see so, they always start Facebook with bad thing. They no go say, "Let me start with motivating my village the way I do for Esan land." They say that they report my Jennifer CEO. All of them go turn to widow one by one. You understand? Eh? They go dey report Jennifer CEO. They go copy accounts wey e no even carry my name. Oh, wa bi o jagbe. Ah. Ah. Anything somebody can just deny, they go take am. They put my phone number, my phone number, they put am there. They put my account number, somebody account number, my manager, they put the account number there. They put, what again? My address, my house of address. Obewe wife put am for online. I screenshot all down. You know the hear me so? If you want to give somebody something, yeah, go and register from post office. Hello? If you want to send something to person, use address of post office. Send somebody address. You see the way Cora was doing that time. You go buy box for post office. They will give you your own box. You dey pay put anything you go dey drop am there. After you go collect am. You understand me? This yeye woman wey dey celebrate, dey, yeah, he put all my information, he put it online. That's deformation of character. But nevertheless, we dey UK here. They say they wan go report me. No be like that now. We are not in hurry. Who shit today? You go forget where you shit put after ant don lick am. Yes, get a poster. Yes, boss. You understand? If to say I no send am bag, shoe, earring, ring to his house, he will not get my address now. He will not get my address. My good come wan, he wan come use my good haunt me. He wan come use my goods. Good evening, hey, Lalekia. I see you, jare, my love. Mwah. Good evening, sweetheart. You understand? He no go, he wan come use my good wey I do for am. Take am harm me. Abi? Eh. But when you wan do them, they'll start crying. Nyo, nyo, nyo. Which I never even start. Onison ye ya. Enwe no mo wa de ya. Ime ato investigation koboko. You know koboko? AK-47. Agadagudu one of Esaland. Ime na no. See wetin una dey celebrate, yeah, dey smell. Wetin all mothers, their children dey go through for this UK, for Netherlands, for Germany. You know how many award my junior sister children get for football player? Award. But you never carry award o. The day wey they go just give am one medallia now, wahala don start. Go my sister palace, you see award of your children. Gbe, gbe, gbe. The thing wey dem dey do when children wey like to play football academy, just a secondary school academy wey be say you want to play ball, even right from secondary school, dem dey play ball. Go near me here, here, near me here. I will carry una go weekend. Come see children. They dey go play ball. All my junior brother wey dey here, weekend they go carry their children go play ball. They carry their children go play match. Na him we no go hear word for social media again. Nya, nya, nya. Huh? They no let us hear words. E come be like say only they can achieve it, someone else no. Only they can achieve it o. Someone mama, some the rest mama no. Na that one they go put now. Other, no, no wa dia nyonyo nyonyo nyonyo. Wetin una dey nyonyo? If you are a good parent, unless you are a bad parent, when you are a good parent, why? There's many sports here. Eh? As e be say e don finish step one now. September oh, na im dem come sign for am now. September oh. Iyo Sasu dey there. E children dey play ball. Awa mune ya. Eh? Abe mumu. Abe ozuo. As they come sign am now, he cannot pay school fees. That's why they are happy. Because after that stage one, the scholarship you go win am to go to university. That's why they just sign. Eh? Anyway, let's wait. Because they no dey sign you, make you no dey online. They no dey do am offline. Anything you sign, we'll still see am for the profile, for the industry. We'll still see am there. Wey una no dey get sense. But congratulations, it doesn't matter. Yeah? Because to pay school fees for this country is very hard. You understand? University money, you know how much? They fit pay. In a year, it fit be 10 million, 10,000 pounds. They no get. So if they sign the scholarship for them, Dem go dey train am. E go dey play ball during university. You understand what I mean? It's not easy because they cannot afford 10,000 pounds like the rest mothers who is working, who is doing great. They can't. But e do well, yeah, e do well because no be everybody dem dey sign this thing for. You understand? No be everybody dem dey sign scholarship for. Na so we see am. Go and, this word I'm saying, na go and ask mother. Even that one wey dey Holland, wey dey curse himself, the pikin no dey play ball? Dey play ball now. The pikin dey go everywhere, go dey play ball. That mumu wey dey Holland, that Iwere, this woman wey dey Holland, pikin dey play ball. But you don see am one day post am. Or you carry say, all of una na mumu na. They can just turn una brain for one day. All of una brain mumu. They'll just turn am. You know, they can easily to turn your brain. Why? Because they know most of them are fools. Most of them is mumulistic. Hey, may God forbid. Community go buy me clothes. They go buy me shoe. They go buy me bag. They go buy me ring. They go buy me house. Buy me car. Buy me, because na you be celebrity. Onyara. Onyara people. Who be this one again? Out. Who be that? Eh? You understand? Everything wey reach Atuari, no be Edo Polo, no soon wu. Everything wey reach him hand, na him be gbeg, gbeg, gbeg. If you Edo wala, no, gbeg, gbeg, gbeg. Eh? Nelly, next time, if I tell you something, no go, me, I'm not among, I'm from Esan land. Are you hearing me? I'm from Esan land. We the Esan. Imata who meken deru gbehe. You dey feel me? Because when I dey buy am, all those money bag wey dey expensive, you no know how I see the money now. You don't know how. So everything we do with the Esan, we put it on the, you know, we move on. You understand what I mean? We no dey expose our pikin like, hey, no. Now when they don go the highest, na there you dey say, ga tu ga, iga tu ga, iga tu ga, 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 ga tu ga. Go see one of my friend wey dey here before. Go see hotel wey pikin mat for Benin. E pikin mat. You know when say man mat so. Men mat. All those one let person hear. Do you know if you see your in-law, your in-law wey marry your daughter, you see what he's doing, the car wey dey ride now? Ah! You don ever drive car for this UK wey be say if you dey park, police go dey stop you up and down? You don ever drive? Police go dey checkmate you everywhere. You don drive? Somebody in-law na him dey drive am for this UK. Everywhere you drive go, police go dey checkmate am. Which work are you doing? Where you see the money? Do you The boy go see am billionaire. But you no go hear say him in-law talk am, him mama talk am one day. Because who make him or Derek Berry, who love the children, warere ukire fiere again. You go papa them, you go dey hide them, you go dey hide them, you go dey hide them, you dey hide them. Until if na dem come dey, na dem know that time. You see the way Obi Cubana take come up? Who know Obi Cubana before? Tell me. Do you know Obi Cubana before? Until the mama die, eh? No be una know am? All those, what do they call am? When they follow Davido up and down, una know am before? Until the mother of Obi Cubana kpai, no be una know? Na so we Esan still dey do. Na so we the Esan dey do like Igbo people. Madere gberu. Akinehe kigbere. Una dey hear me so? If not be this kobrukutu prekete, you no go hear wetin all these social media people dey do. They will just dey do legit, they go, they go, they move on. You no go know. Facebook pay, oh yeah, move on. Business go dey roll. But if you reach out to everybody, he go say, "Sawese, obulo, obulo." Abi ano we be be hin. O e be te we ija Osalobua. Emi no ma we o no de. E wo te. No be you start am. Na im make this school matter now. Mothers dey there wey their pikin dey the same level. You know how many people don call me, "Mama, na my son do the, why e dey do this to him son?" To him son. I say, me I no know. So tey for believe, make dem for believe. He put coach for live video. He snap coach, put am for there. And before they do that, you have to take permission from coach. Say, "Please, people are mocking my son. They say you people will not sign now again. People are mocking my son. Can I snap? Please, can I put you on live screen?" All those, so, okay, if we make your son happy, that's fine, that's fine. That's good. Yeah. They will beg, "Can I snap your picture so that they will be sure?" Una know the way e take cry for house o. For house o. Eh? Hey, yeah, oh. For house o. Hello? Hello? Yeah. Eh, na, I dey explain una when the mama wey una pikin still dey the same category. Why una no celebrate una own? Eh, why una no post una son na when still go sign? Eh? Una na my body una dey get power. I go slap una o. You this Edo pikin. Eh? Eh? I think say you be Benin. Ah, ah, ah. Hey! Wahala no dey finish. Jesus. Eh, abeg run come outside for there o. Run come outside. Abeg o. You understand? Eh? Oh my God. Good evening, sweetheart. Good evening, Eko Bete Bete Betutu. Eh? You understand? It's not nice. You know how many don come yesterday? Yeah, mama. Èmi náà ni ẹ̀wà wí garugaru náà. Obi maybe you assign your nude. Or nedia. Or be nene. Ere e ko wari. Igwe wa se ozuo no. Ere ozuo. Èmi no so bo hin baba. E we ni e ko you kan go e. Na do say king guy do. No, e get fans wey go push am for problem wey dey say petition, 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 petition. Go report Okpaika. Address dey with me. Go report your working place. Address dey with me. He wey be agent worker, he come dey report me wey be permanent staff. Permanent staff no be today for so long. Since I enter UK, I no be obegwe. I always work. I don't beg. And I'm proud of myself not to beg. And you that is watching me, I pray for you. You will never beg because something made them beg. You know, sometimes you enter some society, they'll say you will start begging, begging. You still get one person now wey dey our village. Na so they do like Atuari. He get money, oh, but that's the position they choose for him. You say you go dey beg, you dey beg money. But you get money, oh, you go dey beg. Do you see? You know say get some society where they go put you, you will never understand. You will never know the kind side you choose. You go choose the wrong side. You beggy beggy. Eh? May you never beg in Jesus' name. Una go succeed. Una children go succeed. And one thing you do, it will not affect your children in Jesus' name. Anybody wey no fit catch you, he can never catch your children in the name of Jesus. I pray today, stand. All my ancestors, they stand with me. You will celebrate as soon as you celebrate with me. You will embrace joy. Sorrow will not be your portion. You will embrace goodness. As you dey embrace am, you go dey give your children. Yeah. Iroya Nomo is my name. Yeah. Because I come and make my children great. That's the meaning of that name. You make your children great. You not come to bring your children down or make them not succeed. No, all your children must succeed. You will reap the fruit of your labor. You will never labor in vain. Anybody that said you will labor in vain, All the plan he planned for you, we use the head to carry in the name of Jesus. I call my ancestors. As I take pray, we say yo, he say. You dey hear me so? In this country, when you work, you enjoy your goodness, you enjoy your work, enjoy your pension. I come to this Facebook, start pushing all of them. Go and work. Money dey there, go and work. Money dey there, go and work. Money dey there. Here, money dey there. Hey, money dey there. Here, bang, bang, bang. Here, bang. Go see Lolo today. He's working. He's looking younger, younger, younger. No be say I dey praise you, comot for road. Una see am, e dey look young. That's how work dey sweet. When you are working, your life will sweet. Huh? You go dey wear any clothes, you will not wear the day clothes. You dey wear something excellent. Anyhow, anything wey dey vogue for market, you go see am for their body. No be the one wey if fans no come born buy me knicker, I no go wear. I mean that they bring the knicker, e look like old woman. So like that place where he go yesterday, I mean when he go yesterday, you understand? When your husband dey say, like, hey, oh, Jesus, where are you? The day that we invite your son or your children to celebrate, that day we not carry you go market to spend money in Jesus' name. Because they want to go and write contracts, they went to market and buy the father shoe. He was showing him, "Look my shoe, look my shoe." Go buy am shirt, make e for look good. Go buy am. What else again? Oh? Wetin e buy? I know say e buy shoe with on top of suit. You know, on top suit. When did they do? See my shoe. I might take a oh. Did I hear? Obi ome wese na wa. The day you wan go represent, go or follow your child or your son or your daughter go somewhere. Is that day you will go to supermarket and select the clothes you want to wear instead of looking wardrobe? Somebody will invite a partner Odogu. He go come dey look, go say now, make he go market, go do shopping. No, he just to look wardrobe, kpa, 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 and remove something there and wear. And Mama Oka, be honest with yourself. Be honest with yourself. That body when your mama dress go that place. If we are me, or if na Lolikia, trust me. The kind cloth wey Lolikia go do, you go just say, "Big girl is coming." You know, big girl. Because this stage where everybody dey, when you don born finish, yeah? When you don drop your children finish, it's now you supposed to dey do girl, girl, girl. Not be a day day. When you no dey born again, all the old women dey ask, "Come here." It's now you have to be do like a girl. If you know say this pikin is my last stop, I will not have another one again. If na three you get, four you get, five you get, you say this stop. Immediately they grow small, when they no dey stress, start do girl. Do girl, na e go make you laugh, last. Immediately you look yourself for mirror, say, "Yeah, when baby was a rolling stone." See the kind clothes wey wear go, go, go where they dey sign. See the kind you Primark shirt wey wear. I say, "What is this?" Even though it's not Primark shirt, I didn't see the label, but it's not, Odogo, wetin you carry? Odogo, wetin you carry? Odogo, wetin you carry? You understand? You supposed to, you know, you can still wear tights. Is that elegant? Okay, then the black, be honest. Not be say we dey play with Lolo, we know you play with Lolo. If na Lolo dey go that place yesterday, Lolikia, hmm? Who all of una know? By this time when Lolikia dey do girl, he will dress go like that. No, be honest. Be honest. See ordinary supermarket when that one dey go, no, you see wetin dey wear. If you wan go do Lolo, comot for there. No be say I dey praise you. Come my front. You dey hear me? You see the kind Nelly talk now. You know say if you talk now, your comment they will carry am. Nelly wey dey celebrity. Nelly wey no use the school come take ride abadabidi bodo bodo. When you wan take gather group, a group wey no know book. Una dey hear me? Oh God. E get one, Mona wait. E get one thing when I reserve, oh, I no come see am. Wey dey insult him fans say, "Yamwerere gboto." Una dey hear me so? I come dey say, "What is this one dey talk for man?" You know dey, eh? No, no be you, though. You dey feel me? Eh? I come say, "What is this?" Ogwe pare ni re sabre gbangban. Where I put that this thing? If I no say, I go vex o. Eh? Yes. And this one again. See am. See am. Because the last one, 16 years, 16 years, some of una wa mai pa yo ware. He say, for here. You dey say, ah, he say to say he no come Europe, he go send him children, make dem come do okpo. Make he for see money take galavant. You see the kind mother wey be? Mother wey want make children come do ashawo. If na Africa, he told we, he be me, ha, he send the young leg, Billy Biani. You see, ah, he say if I don't send him children, follow Libya. Last one, 16 years, 16 years, some of una wa mai pa yo ware. Iya eha, ya send the young. Ni mi go ya galavant. Iya make any ya do mu pa. Where? If na Africa, he told we, Huh? he be me, ha. He send the young leg, Billy Biani. Eh? Can you imagine that kind of culpability? Eh? That kind culpability? Is that prayer of a mother? Say you go send your children follow Egbo Morocco. Eh? Mona dey listen o, wey dey insult him fans o. He say some in lover, they be like fly. They go dey peck something. If you dey tell them say stop, they no dey stop. And na the way you train them, because when you leave, I don't know why many Monica lover, they go still dey do like fly wey see shit. If you no kill am put for that shit, where? I don't understand. I don't know why many Monica lover, they go still dey do like fly wey see shit. If you no kill am put for that shit, where? I don't understand. I don't know why many Monica lover, they go still dey do like fly wey see shit. If you no kill am put for that shit, where? I don't understand. Is that, you see now, which I will never, ever use that kind language for my fans. Eh? Yeah, I will never use that kind language for my lovers. My yori yori dem. Whether they write bad to me o, whether they insult me o, I will still dey hate them. Because na time, na im dey take dey give you love and like. Na time that they use their data dey watch you. We call them puppies. We call them names. Okay? When somebody do you something, okay, you bring the information. Where I for say, ah, la, la. Bring it. You say you when I know. He when I know. When be say if he hear something, he go record am. He cannot see excuse. That's why he come and come dey say, "I forgive Nelly." Now you, now Nelly supposed to write say forgive them. Wetin he be wan do if he grab like Nelly, he go come dey fight me. You don't ever see that kind thing. When he be say, me not even near you because of Nelly, now you grab me. You can't expect say you go come leave Nelly, you can't grab me. Nelly go come accept. See una life. Una don tire for fight. Can somebody come and give me therapy of stopping fights? 'Cause I don't know how I will stop again now. Eh? Can somebody bring therapy for stopping to the fight? Because the way I will take stop now, I no understand o. Hey. Odogwu don enter wahala. Odogwu don enter hole. Odogwu don enter wahala. You get me? Because now, if they do topic I don't like, I will catapult am. Una understand? Na im be the wahala. If you do live video, which is not, I must to come. Make una. Oh. He said, "Don't forgive Nelly Black." Now Nelly Black supposed to forgive somebody. Can you imagine? I would give mama. They too. Eh? Odogwu don. I dey ask if na yesterday, na me dey go there, dey take my son, dey go where he wan sign with a big car when they no know how to drive. You, they no know how to drive car wey they give you. They go buy car give your husband, buy car give your son, buy car. The one I use my money buy for my daughter, he come dey jealous am. Say I build house for you. No man, I go buy car for your daughter. You go build house for your daughter. You build house for your in-law. Yeah, man. Have a baby. Odogwu don carry. Odogwu don carry. Una dey hear me so? Eh? See, una when dem dey quit dey bully, don't let bully hold you. Don't let bully hurt you. If to say I follow the way they were bullying me in this social media, you see this makeup today, I will not know how to do it. They were jealous. Say this old woman won't come there how to do. Me, I can make up myself perfectly. You understand what I mean? Without gogo gogo. Eh? Now, no say Facebook no dey give filter. To say I put filter now, e go fine pass this one. Well, well. Look at well, well. E go come fine, well, well. Eh? Eh. You see problem everywhere. Make una show me how I want to stop saga. Oh, UK women, how can I stop saga? American lovers, how can I stop saga? Germany, Nigeria, how can I stop this fight, you? Eh? Una no go talk because I wan stop. The spirit of the gods, he said no. No, it's not yet over. It's not yet over. It's not yet over. It's not yet over. Eh? How I wan do am now? So tey I dey close my eye, dey say, "Spirit of peace, come, let me give it to them." He said, "No, no, no, it's not yet time." I say, "Eh, which time?" He say, "Wait a little bit." Eh, one very okwu ayena. Okwu ayena. Walare. Abi? Eh, Joy, Joy, what they call her Joy? You know, he say fake celebrity. Come on, guys, sit down. You think I'm like you guys? They do fake all what everybody have achieved in this UK. Now they achieve am. Una no let person hear what? Huh? You know what is the meaning of promotion? This one is not begging for a scholarship for my pikin to finish university, which is government go to take care of your children now. Everything about you guys is government property, government signature, government train my children for me. Huh? Do you know how much my pikin, when I go house and I Word of Faith, e go. How much? My pikin go Word of Faith secondary school, university. Go and ask them how much. That's why my pikin is this in boarding school. Everything I put on. That's why when you see my pikin today, it's excellent. Anyhow, e no get for public school. Like, no government property. Oh. Like, you know. Now we be Odogwu. They no dey sew cloth give us. Oh. Now our money we dey take buy cloth dey sew am. Yeah. Since when the woman wey dey give am wrapper sew wear, you know, advertise that woman one day. You know, show him page one day. All these hours dem also. You know, say make him publish the woman page so that everybody can go and order clothes. Go and buy. Say, "Madam, give me clothes." You know they oh. And let me tell you, oh God, Mona no vessel. No say, I always dey tell you guys, Precious Meg is my junior sister. And we come for the same like this, which he no know issue. That's why I dey tell am, make he go dey ask him mama. Because I never mention my mama name because Precious Meg match. You know they close. If to say they close, I'll tell her my mama name, make he tell him mama. Say him sister pikin wey dey UK, you know, him man no dey close. He go still go me. Na him make. You dey feel me? Eh? Na we be Odogwu Akataka. Are you hearing me? You see body wey Precious Meg dress go, I like that Ishan clothes, sweet me, sha. Hey! Precious Meg, no hype yourself o. Let me hype you. Because you are my sister. That's what I want in Esan land. That's what Precious Meg just did. Just sew Esan clothes. Take am tell it, say, I'm proud for where I come from. Go enia, go enia, go enia. Make dem go screenshot now. They say I dey beat Precious Meg that time. Yes, I want make they dress. Mwah. So that if people see am, they'll say, everybody is sucking there. Everybody is sucking there. Is that not? When you go there, e no fine. E fine. Wetin dem want screenshot for there now? E no dey. E no dey. Yes, now. No, I dey praise am. I know say na your sister. Wherever we gbere him o. All this sister, brother. Let me hire your sister. Eh? That thing sweet me, eh? I look at, I say, see my sister. I come dey say, see my sister o. Na wetin I do for secret now, I dey tell una. So when I look at, I say, see my sister. This is my sister. Hmm? Ah, ja, ja, ja. I say, na wow. Yeah. Anything wey dem dey take mock, I must beat you to change, you will change. If na that one, I say, you no fit beat Precious. Yes. I want am make e dey, make e be like Esan woman. When you see am for party, you go hail. No be to throway money. Your body first. Before e reach money side, if person see you, you say, ah, Odogwu carry there. Odogwu dey come. You dey, sometimes I dey see my cloth now. My cloth, eh, na me and my tailor dey gather sew am. If you sew my cloth, when I no tell you what to do with my cloth, even though I tell you, you must still hang down, tell you where error dey. Error. I don order machine now, una go dey see me. Una go dey see me for here. The work wey I first learn, na be sewing. After sewing, hairdresser. You know? You understand? You understand? So, that cloth sweet me. I want to go to TikTok today, go and talk about my Esan things. The way I dey see Esan dey go now, e dey sweet me. Like, ah, Odogwu don stay there. Odogwu don carry na, na, na. Odogwu, eh, Odogwu, eh. The way my Esan people are doing now is sweeting me like, oh my God. See our Esan traditional wear. Everywhere they were mocking that cloth. Esan cloth, Esan cloth, da, da, da. We now we get the beautiful clothes. Like Yoruba get their own culture clothes. Now we get our own culture clothes. That's I want Esan to raise up. They are not raising up now. I beg, if Mama finish, make Mama B rest, rest. Eh? You understand me? So, that is that. Odogwu don carry there. Odogwu don carry there. Now, we no dey go anybody platform. We are on our own. Nelly, do you understand me? We are on our own. If we see person wey dem dey bully, we know say that person they are bullying, they don't have right to bully that person. Nelly will come outside and fight for people who cannot talk. Are you hearing me? People who cannot talk, we always stand for them. We will never tire. Nelly, we will never tire until I reach politics office. You dey hear me? We never tire. We are going somewhere. You see the yeye thing wey I dey do, na call am yeye thing. I'm going somewhere. Me, I'm going somewhere. I no go school, but I'm going somewhere. Nelly Black, we are going to rule Nigeria. Nelly Lege, eh? You dey hear me? You don ever dey abroad, make dem dey pay you salary? Hello? Make all of them. Ehenia, are you hearing me? We dey go somewhere with this. Stop bully, stop bullying people, stop humiliate people. Nelly Black, you understand what I mean? Don't think because you are America, no, this your name. We will never change it. It's Nelly Black. It's Nelly Black Girls or Nelly Black series. We are going somewhere with that name. Not be the one wey dey carry our own name go coven. When the coven rejected us, fight, fight come. Fight say, hey, what are you bringing these two ladies inside this coven? No, no. You don't supposed to bring them. You don't know these two people? They be a zaga zaga. If they are here in your means, you cannot able to zaga again. They are going to shock you now. You see, ah? Nelly Black is a name. A name that carry grace. Odogwu don carry grace. Odogwu don, eh, eh, Odogwu don, eh, eh. You understand? If you like, you hear. If you don't like, because I know we are going somewhere. I'm telling you, Nelly Black, good. You understand? They take two of us name to their coven. He said it with our mouths. If I lie, may God punish me. If I not lie, make him perish. He said he took our name to coven and pray. I said, what kind of prayer is that? We don't need it. And when they reach there, the coven say, hey, two angels here. Two angels here. You want to destroy this coven? You want to destroy this coven? Leave them quick, quick. Take them out of there. If not, this coven is going to spoil. This coven is going to spoil. Now they take drugs me. They gonna say, if that one in the days zaga zaga inside, if you step Esan land, you people are in trouble. You people are fire. Facebook will catch fire. Man go dey fight you. Woman go dey beat you. Everybody wey don shut up before for your body, they go rise up against you. You no hear. You come dey do kati, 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 kati. As soon as I reach my land, they go again. They go again. If you sound they go again. They go again. Hey, yeah. Bang. Hey. Now I come dey for bed in the morning o. Now that one just call me, "Mama, mama o. Hey, God don start o." I say, "What is it?" "Nelly o. Nelly don start o. Nelly o. He wan scatter Facebook o." I say, "I'm not watching. I'm busy." "Hey, oh, mama, come and rescue us o." I say, "I'm not rescue nobody. Fight and kpai yourself there. Shut up here." Now he say, "Run o. Hey, mama, Okpaka wey you dey tia your wife, your wife, he join Nelly dey beat you o." That one come say, "Hey, Dede, Dede na winch. Dede zaga zaga. Hey, Dede poo poo. Hey, Dede pam pam." Eh? Somebody come call me say, "Mama, dem dey read update for you." I say, "Who? Me?" I say, "Na lie." "Dem dey read update, mama." I say, "Na lie." He say, "Go look now." I say, "No, I no dey look." He screenshot I bring am. When I look am, I say, "War wan start o. The war wey go start, e go dey against am." I say, "Na." He say, "Mama, I be no wan make you dey quarrel." Well, na I say, "Leave that thing. Leave that thing. Leave that thing. Jagbo power. Jagbo power." Let's release a little bit missile. Now I release one missile. When I release one missile, I say, "Eh, you know one missile, you no dey shout too much, you know." The missile come dey blow, come dey blow, come dey blow. Come dey blow. He wan finish now, release another one. Come dey blow, come dey blow. Before you know, he go like, "Peter! Your mama na winch. Your mama na blind woman. Your mama, your children." Now say, "Hey, Miss, AK-47 and drum. See, pass, see, boo. Hey!" Now say, "Come here. Your brother na Bambia. Your brother na Bambia." Eh, well, no. The thing come, ah. I say this woman not take time. I go carry this Ukraine. This thing come. Before you know, everybody don carry him, Misa. That Misa lad o. My own Misa lad o. And then here when public dey say, "Mama Okpeka na winch o. Mama Okpeka," only one 12 or 12, 12, 12 dey talk there. All those one, people don't know and put. The rest come carry. Eh? Na there dem dey take no pump action. Pump action. Guys, I too love you guys. And all the presenters, when you join me for this journey, may the Lord bless you guys. Una no feel say I dey quarrel with Mama B. Mama B, una keep that one aside. Say this innocent woman, wey no dey talk since, una wan drag the leg come out. God go bless you guys. All of una. No one I remove o, both my enemy o, both the one you claim say I be enemy o. Go reach Lolekia. That one say, oh God. Ah, Facebook no be am o. Nelly Black, this Facebook, eh. Sometimes you dey see, sometimes, even that one, he carry pop action come outside. He say, "Ah, Edede, wetin Edede do you? Tell me wetin Edede do you this time around." Edede wey not talk, that one say, you know say this kind thing when dem dey do, e go come make my mind soft. E go come make me feel like, you know, ori, you know, mother wey born plenty children. Wey be say, if you say that my son, I go deal with you. You get wetin you go come do, you say, "Oh, baby." You know, your mind go come cool down. You say, "Anyway, na Facebook. What can we do?" I look, he carry pump action, I say, "Hey," even Rita, oh God, I no expect say wetin Rita do, he go do am o. True to God, I no expect. I no expect. That one still carry pump action. Eh? Say, "Wetin this woman do you?" Hey! Even Enoge wey don curse me, because, yeah, don praise. All of them. Ishe. Ever Odogwu wey dey Facebook. Odogwu carry grace. Odogwu don carry grace. Odogwu don carry. All of them carry pump action. You know, for Facebook, you get people wey dem recognize. You get people wey dem no recognize. The recognizing ones, they were fighting for me. Who be me now? God will bless all of you. Nothing do now. Eh? Nothing do now. I love you guys. Eh? Nothing. Eh? Nothing. Rita and yes, he was fighting for me. True to God, I didn't expect. Now we can comment. E get live video wey I do, e go put like there. If he said do like that, I'll put like there. That's, you understand? Na him, we sit down on our own. No more friendship on Facebook, God forbid. We dey like that, look, stretch your hand, I stretch my hand, put like, I put like, put love, I put love. Na so, e give me. If you value my topic, I value your topic. If you no value my topic, your own na shit too. You feel me? So, my lovely people, Lolekia Okpo, Nelly Black, Odoma. I don't know how I go take thank una more. But more na dey bring una list now. Wetin anybody this year, anybody wey go say, "Mama, I don't need it," especially you, you wey Nelly Black, stop it. Sometimes let mama still give you something. It now make me go dey give this Ekobete bag and shoe, whatever. Because if I ask una, I will say, "I no need am. I no want am. I no do this." Maybe God still say, "Give your children some." Then, mama, cause am. You people should stop. Stop it. Since one I know me now, you know say Nana cannot betray any one of you. Like now, me and Nelly can roll now. Odogwu don carry grace. This fight, I like am. You know why I like am? Nelly can call me now. Mama! If na me na writing go dey take talk to me. Writing, kutu, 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 kutu. Igwe ba ologo na. Ewa gbe, gbe, gbe. Unu me titi, ugwe, ye, u. But I come dey force myself dey read am. Odogwu don carry grace. Oh. I need Nelly backup and I want wig. Yeah, thank you, Vivian. Vivian, sometimes they go carry Vivian, they want to bully her. Thank God say Vivian na Odogwu. No be person wey dey shake, shake. Vivian, they no dey shake for them. If they see say you dey shake, they go follow you. They go, they begin dey bully you. Eh? Una dey hear me? Now we no get team. We no get team. Because if you get team, you must to dey plan evil. You know evil when this woman don plan against me. Then one day just call him. Why ya gbewa? You know what that one mean? He just call him for one program. One woman for Germany, they do program. He call, he say, "Make they go kpai me." You know? But upon all, I still forgive am. Forgive am, dey buy am things like say he be my junior sister. Junior sister son. You know? I love you guys. I love you guys. Nelly, we are there. We will never stop. If they not stop, we will never stop. And we are already a winner. Yeah. Mumu dem. All those ones wey say go university for London, yeah. When be say they are 17, wetin the PhD for toilet, they take and drive cab. Where are you going? Uber. I'm going to, eh? Now those ones come dey follow, they do this thing. So guys, I thank you all. I'm going to TikTok. I want to go and enjoy with my, let me go and enjoy with my Esan people there. If you know you love me, let's go there. Tule. Tule, yo. Yeah. They think they can come and humiliate Nelly. They can't dey write, "A baby." But when you were supporting them, you were a great woman. You are not a baby woman. You are not a di, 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 di. You are not a illiterate wey no go school. They follow illiterate. Even when no go school, they call you illiterate. Can you, I don't, when they are talking, they don't reason. You wey be say you go dey use your Siri, dey take do your own Siri. They call you illiterate. And when you wey be say they wan copy, they are this thing now, they read the newspaper. They think say na newspaper you dey write. Their own na newspaper, they will write and write and vanga. You know say get where you go read newspaper, you go put am for toilet. Say the what are they writing for? Nyama, nyama, nyama. Yeah? Let's go for TikTok, Joe. Mo go dance. You know say I no dance just now. I no dance. I wan go dance am for TikTok. After that one, just sit down, je, je, je. You know, no stress. You be your, oh well, wetin your name for TikTok? Beatrice Okpaika. Beatrice Okpaika. Beatrice Okpaika TikTok. Are you hearing me? Beatrice Okpaika for TikTok, okay? We move. Let's go. Come, let's go and enjoy. There, we no dey curse anybody, just to give people encouragement, teach them about tradition and what we're not supposed to do, because I've been seeing a lot of things. You know, say people, they imitate people. I don't want my Esan people to be imitate these people that bring their matrimonial home on TikTok, start discussing. We don't, it's not our culture. It's not our agenda. You understand what I mean? They are now, they want to be doing copy copy, which is not good. We have to put a stop now. Any husband and wife, they have misunderstanding, go to where you marry or go to where you catch your wife. All right? And anything you start, they will use it in future as a reference. That's why I'm going there. You know, say, one person in wife. Thank you, sweetheart. Let's go. And if they come, come and bless me there. One day I will fight. Make I know whether I get fans. I will do battle for them. Me, I know whether una love me. No be only me dey love una.